osajidwa abantu basirani zimene wayankula Bon Kalindo lero lino pa 13 June 2025 takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wa anthu osauka woyamba muno Malawi, ndipo ndimangoyima pa chilungamo. Olo nditatukwanidwa motani sindizafoka konse, olo nditanyozedwa motani sindizabwerera mbuyo. Ine ndimakhulupirira kuyima pa chilungamo. Kuli bwino munthu umuuze chilungamo kusiyana ndi kumunamiza yekha anyozere koma ukumuuza chilungamo. Ndikupusa kwenikweni kuti munthu uzilankhula kumalankhulira Malawi koma ukumafunapo china chake, komanso kumalankhula mozembazemba. Ine sindimapanga zimenezo, ndipo ndizalolera kuzatukwanidwa, kuzanyozedwa, olo kuzakonzeredwa ziwembu, koma ndikupitiriza kuyima pa chilungamo. Leronso tikambirana nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika muno Malawi, makamaka ku nkhani ya Katangale, kuba. Ndipo lero ticheza ku Reserve Bank of Malawi, amene amayang'anira ma insurance companies munonso Malawi, kunena kuti kuma insurance company kukuchitika chikhalidwe chosakhala bwino. And iniyo ngati ya Reserve Bank munayenera mukhale ndi monitoring mechanism yomaona kuti kodi ma insurance companies akupanga zoyenererazo, akumasatira malamulo. Komanso tikachoka pamenepo tipita ku ma students a higher education, ma institutions amene amatumiza anthu awo maiko osiyana-siyana kuti akapitirize maphunziro, kumene kuso kukuchitika nyansi zambiri zimene anthu amene mastaff amene akugwira ntchito ku higher education institutions akukumana ndi mavuto osiyana-siyana, amene wawa anthu amene amayenera kulandira what we call stipend kapena sitting kapena living allowances. Maiko amene aliwo kumene kuso kukuchitika khalidwe losakhala bwino, khalidwe wa corruption, makamaka kupita kwa anthu amene ali maiko osiyana-siyana kupitiriza maphunziro awo. Komanso tikambirana nkhani ya ma students a ODL amene ali ma universities osiyana-siyana ngati kumzuzu, kumene konso tipitako. Koma muna tisana apite kumene kunafuna ndingokubwezerani pambuyo kuti muziwe kunena kuti kodi mukuziwa inu a Malawi kuti kuchikangawa kuja anthu awonongako 11 biliyoni kukangozala maluwa pa katoni, kuononga 11 biliyoni imene tu ikanathandiza kuti mwina ana awawa akuvutika kuti aphunzire sukulu aphunzire. Komanso mankhwala osiyana-siyana muzipatalamu. Tikunena pano pa Bottom Hospital ma ARV aja palibepo. Tikunena tu ma ARV botolo lija limene amapereka kwa munthu odola amene ama ARV akumachita kuligawana anthu atatu botolo chifukwa cha usogoleri umene walunjika kwambiri kuba. Andi simungakhulupirire a Malawi tikati 11 biliyoni ikonza kumanga mabloku ana asukulu mwina 6 kupambaniraponso. Muzipatala mankhwala kumachita kuwataya chifukwa cha chochuluka. Misewu akoza kumanga misewu ya township ya mbirimbiri ndi 11 biliyoni, koma aitenga 11 biliyoni ja kukafika nawo kumalo kuja kuchikangawa kungosala zapo pamalo paja ndiku ikapo maruwa, kuzala maruwa makatoni matenti agawana 11 biliyoni. Usogoleri wathu umene wowu 11 biliyoni imene ikanathandizira madera osiyana-siyana malinga ndi vuto la economy kuno ku Malawi. Ndizomvesatu chisoni tikunena kuti tangoganizani monga mmene tanenera kunena kuti pa Bwaira Hospital palibepo mankhwala a ARV. Mwezi uno wachitatu anthu akumagawana botolo limodzi kumana kuti mungotapirana tizakupasani ena kusogoloko ndalama zikazapezeka, koma anthu apeza ndalama 11 biliyoni
kukaononga pa mwambo umene u okumbukira azibale athu amene anamwalira pa ngozi imene ya ndege imene pakana lero Amalawi adakafusabe mafuso. Kwaona makapena akupita kumakapangisa ma press conference kumanena kuti Amalawi TNTC zimenezo tikhulupirire report. Uchisiri weniweni muzakamva kunena kuti kunja kuno kuli manjanja widi ndiye ndi zimenezo muzikhulupirira Amalawi. Tikunena panopa ngakhale zipatala zambiri zikumapanga ndondomeko yoma atenga anthu aja ma ARV wapasa siku lawo kuti alesa azizwa kuti awando okuma ma ARV. Zimenezo zikuchitika ku Kasunguku. Zimenezo zikuchitika ku Kasungu mu sogoleri umene wa Lazarus Chakwera amene moyo wake ndi worst president ever and sizinachitika pa muno Malawi, ndipo Amalawi ambiri akudabwa so kuti kodi akulu amene wamakamaka amapempheradi. Izi tuzikuchitika practically sikutizongopeka iya mupite ku Kasungu anakhazikisa siku ati lokuti anthu even madera ambiri anthu odwala ma ARV amene okumwa ma ARV odwala matenda osiyana ali ndi siku lawo lokalandira mankhwala aliyese kumachita kuziwa kuti awotu awo ndodwala zitu awo ali HIV positive. That's what we are calling segregation, human right abuse. Kuwasala anthu amene wawa amatenda osiyana including amene akudwala matenda awa HIV kapena AIDS. Kuwapasa siku lawo nditu muulamuliro umene lero ndi apa mungogawana ndalama ngati ngawere, kugawana ndalama ngati ngumbi. Yeti Amalawi akuzunzika koopsa malo osiyana 11 billion kukaigawana. Ena ndi aja anafika ko 4:30 afika kale kumwambo umenewo kumadabwa kuti abale mwambo ukuyamba 10 koloko 4:30 mabwera kuzatani. Ndi ziko la Malawi limeneli. Nkhani yathu yoyamba ndiyokhuza ma insurance companies amene amayang'aniridwa ndi Reserve Bank of Malawi. Kaya siti kuzuwa kaya ndi filimu kaya ni chitido umene wa corruption omwewu kuma ma insurance kapena ma life insurance agents akudandaula kwambiri makamaka ochokera ku Prime ku Vanguard Insurance company. Ma agency akumene kwa kudandaula kunena kuti from 2019 to 2022 company imene ya Vanguard yakhala ikumadula anthu pay as you earn malo mwadula withholding tax. Withholding tax malinga ndi malamulo ndimene imayenera kuti izidulidwa kwa agent wina aliyese, koma amene wawa Vanguard akhala kuadula anthu ndalama zawo mosasatira malamulo wa Reserve Bank, kuma adula anthu pay as you earn from 2019 kuzafika 2020. Dandaulo lina limene akudandaula Amalawi ndilolokhuzana ndi la Pension Act. Chifukwa Pension Act imanena mosanyengerera kunena kuti ngati munthu ali pa pension member wina aliyese amayenera kuti azilandira ma statement kuchokera ku insurance company ina iliyonse, and this is an act ndi lamulo. Koma pakupezeka kuti ma insurance companies ambiri sakusatira lamulo limeneli kuti munthu alandire statement zikumatengera kuti apite akakakamize ku insurance company ko kuti adziwe kunena kuti kodi statement yache kapena ndalama zake zikuyenda bwanji. Izizi zikuchitika kwa ma insurance companies ambiri sakusatira malamulo amene anayenera azichidwa enforced ndi Reserve Bank of Malawi. Koma chifukwa cha mtima wokuba ngani zakatangale kuno ku Malawi ya malamulo amene wasakusatiridwa, ndipo ngati munthu ukufuna kuti ulandire statement yako akoyenera kuti ukapena ukuyenera kuti upite kumene ukakakamize. Komanso ukakakamiza kuona ma statement wo akuchita kuoneka kuti ndi osiyana ndi zimene zinayenera kuti zizichitika. Ziko la Malawi limene lolo anthu akuzunzika kapena corruption has taken its toll. Corruption in the order of the day kuno ku Malawi. So timafuna tikuuze ni Reserve Bank kunena kuti Vanguard Insurance Company ikuzunza ma agency yake kuabera ndalama zao
from 2019 to 2022 akhalako adula pay as UN malo moadula withholding tax komanso ndalama zo ngakhale akukambirana nawo sakuabwezera kupakana kuzafika chaka cha lero liyo kufika chaka chino kulibe amene ali ndi mtima mabwana akumeneko kuti abweze ndalama za zimene akhala kuadula in a wrong manner kuadula ma agency ma life insurance agency amuziko munomo amene amagwira ntchito ku Vanguard komanso izi zama statement izi zikapena mavuto ena ndi enawa akuchitikatu kwa anthu ogwira ntchito ku Vanguard iko sono ngati zimizi kwachitikira anthu akumene koko kuli banje ma companies amene iwo ali ngati ma administrators yawo anthu akumene kwa kumalandira ma statement so undu uthenga opita ku Reserve Bank of Malawi kuti it's not only so Vanguard koma ma insurance companies ambiri akumaphwanya malamulo aukhazikitsidwa ndi parliament amene akuyenera kuti achita iwo follow whether they like it or not koma akuyenera kumawachita follow. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kukambirana lero ndi ya ma living allowances amene amaperekedwa kwa ma students aku higher education institutions amene amatumizidwa ma staff amene amatumizidwa kuchokera mabungwe osiyana kapena ma institutions osiyana kupita maiko akunja kapena ma department osiyana aboma kupita kunja kuti munthu amene akapitirize maphunziro ake ndipo malinga ndi malamulo munthu amene amayenera kuti azilandira stipend kapena tinene kuti living allowance andi inu mukukumbukira kunena kuti boma linakonza ndondomeko yochita revise ma allowances kuchokera pamene ana ali kuakweza koma mabwana ambiri amaofesi akumapezeka kuti anthu aja amene ali kunja kumaphunziro aja akuatumizira ma allowance akale penanso samawatumizira andi kumene koko moyo wakunja malinga ndi kugwa kwa chaku moyo umene wakunja anthu akukhala movutika kwambiri anthu akukhala akapolo ndalama imene amaitumiza kuchokera kuno kupita kumene koko yonyenyekayo anthu akakaisinta kuichita convert mu ndalama ya kumeneko imakhala yochepa anthu akukhalira mphati andizokuti swapita kumeneko kumaphunziro sizikugwira ayi anthu akuzunzika koopsa kuzunzika even pa South Africa pompa anthu akuzunzika kaye ukapita maiko kuti ndiwo dula moyo kumene koko ndiye kuti iwe uziwe kuti chako palibe so tinafuna tikuziwiseni inuyo aboma kunena kuti anthu amene amatumizidwa kapena ma students amene amatumizidwa kunja kuti akachite pursue kapena akaphunzire maphunziro osiyana amene amayenera azilandira stipend kapena what we call living allowance akuzunzika kwambiri chifukwa ndalama zawo sizikumatumizidwa komanso akumatumiza ngati angatumize akumatumiza ma allowance rate yake ya kale osakhala imene yachita revise ya boma kuti anthu azilandira ndalama zokuchulukirapo andi anthu amene wawo amene ali maiko akunja ndi amalawi ngati ife koma akuzunzika kumachita kukhalira mphati monga amene akuzunzikira ma drivers aja ali ku Congo aja ma drivers ama truck amene ali stranded ku Congo mabwana awo AAC sakuatumizira chithandizo china chilichonse akhala 3 months ali ku Congo ziko laini koma osaganizira kuti anthu akuyendesa magali moto athu odula ndipo akutiyendesera chuma ali ndi mabanja ali ndi ana amene akufuna kudya ali ndi nyumba zokuti apereke renti koma zimenezo sizikuganiziridwa ayi anthu akuzunzika kwambiri including so ma students yawo DL amene ali ma universities osiyana machisanzo kunzuzu ma students amene wawo DL amene ali kunzuzu university nawonso akuzunzika kwambiri ngani ya ma allowances asa kupasidwa china chilichonse and yet ma authorities akudziwa kunena kuti whether they want it or not but anthu amene wawo DL akuyenera kuti azilandira ma allowances yawo kuti maphunziro awo aziyenda bwino kumene koko kuma universities osiyana izi zikungoonesa kuti kodi how rotten our country is
ziko ili tili ndi asogoleri omvesa chisoni kwambiri, asogoleri amene chili chawo alunjika kwambiri pakuba, palibe china chilichonse cha nzeru chimene angapange kupatula kuba. So ilili ndi warning kwa ifeyo makamaka anyamata alero achinyamata amene mmango supporta zina zili zonse, amene mmango chemerera zina zili zonse, koma mudziwe kunena kuti ziko lino la Malawi amene tinayenera kuti tilisinthe ndife achinyamata, koma achinyamata ambiri ni makape okhaokha amene amatenga zikwanje kuti azikapha anzawo, amene amauzidwa kuti tiyeni mukhale mu timu yokuti muzisatira anthu mmakonvoyi mwawo muziyapanga chipongwe, ndalama ache kuiyang'ana 50,000, ndalama ache kuiyang'ana 100,000, imenenso singakutengere kwina kulikonse. Ndikutha kuona kodi kumeneko ndikuti usiku nimaona maloto amandionesa Mulungu masomphenya kunena kuti zipani zina zazikulu zikulu cholamula ndi chipani china lero akumana ngati lisali mawa limenelo akumana kumangochi kuti asayinirane mgwirizano wa alliance. Koma ndangofuna ndipereke warning kwa iweyo apasa kunena kuti ukangosayina mgwirizano umenewu ndi MCP uziwe kuti ndikutha kwa chipani kwako, chifukwa ndikuona anthu ako akukana, anthu akuukira, ndipo ndikuona anthu ambiri ataluza miyoyo chifukwa kuzakhala ziwembu zimene ziti zizapangidwa kuwapangira anthu amene akana kupita ku mgwirizano apasa. Izi ndingokuuza chifukwa cha chikondi, ngakhale olo nditatukwanidwa koma ine ndikalota ndikaonesedwa zimakhala zoona. Pali wina wache amene wapita zulo kumangochi wamkulu, kaya ni ndani ameneyo kaya akuoneka kuti amayenda pa convoy, kaya ndi president koma lija ku Mankibe uku, ndiye paliso chipani china msogoleri wawo apitaso konko lero ngati sali mawa kuti akasayinirane za mgwirizano okuti aendere limozi apasa. Ukangopita kumeneko wathera pompo, chipani chako soyo chathera pompo chifukwa Amalawi ambiri ndiwo kwiya kwambiri savomereza zimenezi. Koma izi sikuti ndikusavomereza kokha iyayi, koma ni Mulungu Allah amene akukana mgwirizano umenewu, ndiye apasa uziwe zimenezo. Boni Kalindo ufuna kuti kwa ndogawiri from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi 1000 Africa.